Gɔaa mi can guut kɛ mal dee lar mi ci luɔcdɛ tɛth. Ɛn dämandun Yɛɛr. Inɔnɔ. Mi la bäkɛ lɛr cuŋni kɛn ta̱a̱ gaŋ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr. Inɔ. Cɛ ben walɛ kɛ cäŋ 28. Kä pay wäär ɛ wä ruɔ̱n 2025. So lar yɛ tɛth lɔc kiɛ lar yɛ mal. Ben kɔn diaal ta̱a̱n thi̱n kɔn i̱ cɔal naath. Cɛ ben kä dɔ̱ bia ku ji̱ thi̱n bä. Yɛn ɛ la luäk kɛ lat lat ɛmɛ. Ɛn täämɛ ta̱a̱ ka agenda ni kiɛ ka dhaŋ jɔk ti go̱o̱r ɔ bä kuɛn a walɛ kɛ ŋäc yɛn ɛn ɣöö la ni bäkɛ lɛr cuŋni kɛn ta̱a̱ gaŋ kɛ ɣöö dee kɔr gaŋ di kɛn ji̱ tɛ̈r ran tɔ̱. Agenda nhiam kä tëë bä lat kɛ kui̱ South Sudan special ka yɛ ɣöö tekɛ waat. Tëë kɛ riɛn bä kɔ lar wut mi cɔal i̱ James Gatkuoth Gatluak kä Lɔw. Riɛn mɔ bia wä lath ci ta̱a̱n la yɛn a lät kä bia cɛr kun wä bia mat thi̱n. Kɛ ɣöö cɛr ɛ ji̱n kuran la ŋäc yɛn ɣöö mɛn lat i̱ biɛr kiɛ nhɔk jɛn i̱ ti ŋuan. Inɔ. Mɛ rɛwdɛ. Ɛn bä ruac ti riɛn bä lar nɛy ti ciöör lɔaac. Cɔr lɔaac. Kɛ nɛy tin ci guic kɛ mɛ ti nhiamdanɛ. Ɛn ɣöö nɛmɛ guut i̱ cäŋ kɛ da̱a̱ŋ mi kɔr wä päl kɛn kɔn luaŋ. Inɔ kä mɛ lat jɛ kɛ jɛ nɛy tɔt tɔt lath thi̱n ɔn ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ca yak. Lot kɛn ŋu so bä ruac thi̱n. Nɛy tɔ̱ cä kɛ lɛ laak ɛ ciöör lɔaac tin te rɛy nuɔɔrä. Kɛ ɣöö cɔr lɔaac ŋäc kɔn ram mi ci duɔ̱ɔ̱r mal car mi dee ben kä ji̱ mi diaal riɛk. Kui̱ dääk mi jiääk kɛn mi gɔaa. Ala diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä ruac kɛ kuël kiɛ min bi bia loc mi bi te kam nuɔɔrä. Kɛnɛ bɛr kɛ kui̱ Gambɛl. Mɛn bi ti diaal tɔ kap cuɔ̱ŋ kiɛ näk nath dupni ɛlɔ̱ŋ. So bä ruac thi̱n jɛn bä ben guut ɛmɔ. Riɛl ɛ nhiam min wä kä wut i̱ cɔal i̱ James Gatkuoth Gatluak. Diɛw jɛ jɛn Gatluak thɔ̱ɔ̱n la latkɛ. Mɛn ŋa̱ckɛ nɛ diaal, ŋäc nuɔɔr diaal kä Lɔw. Ɛn wä wut mi la wut nuɔɔr mi tekɛ history mi gɔaa. Duundɛ ɣöö la tuɔɔk ɔ bä dee gɔaa kä dee gaat kɛ wä jiɛɛk. Ala wut i̱ cɔal i̱ James Gatkuoth Gatluak. Cɛ use cɛ kɛ mobilize ɛn ɣöö bi naath dhil te ko̱r kiɛ bi Lɔw bikɛ te ko̱r kärɔ̱. Kɛ ɣöö lo̱k ɣöö wuɔc kɛ ja̱ŋ wi̱c jɛn ɛ title ja̱a̱n ɔ bi te rɛy Lɔɔkä. Aŋɛɛ jɛ cɔl rɔ lɔaa kä lät ni lat ja̱a̱n. Kɛ ɣöö thilɛ Lɔw ti ci lar ɛn ɣöö banɛ nyiëëth nyiëëth kärɔ̱ tëë mi go̱r pa̱nynikiɛn kärɔ̱. Gɛr ɣöö lo̱k ni ɣöö ɛ title ja̱a̱n rɔ woc ji̱ dan ja̱a̱ŋ cuŋ ala ja̱a̱ŋ banɛ cuŋ ala Lɔw ti nuɔɔrä. Ɛnɔ cɛ rɔ bi lath kä ɣöö jɛn bia title bi ja̱a̱ŋ bä gaŋ. Tin cɛ ku loc tin kual go̱r bä loc kɛn ti tin cɛ lat. Kä bä lat yɛ yɛn ŋa̱ni tin kɔn ti cuŋ kɛ jɛ kɛɛl kiɛ ram ti gua̱a̱r diɛn ɛmɔ kui̱ support. Jɛn cɛ lat ni ɣöö kɛn ɛ ti te bä tɔl a jiay ɣöö kɛɛl kɛ Lɔw ti kɔ̱kiɛn tɔ̱. Cɔl kɛ ŋuɛ̈tni ti bi mi pɛy ni det ala ɣɔɔkiɛn te thi̱n. Kɛ ŋuɛ̈tni ti gaat ti bi wä kap ni bɛl wä bɛl go̱r go̱r bɛl kä wä ba wä juɔc ba bɛl kulɛ wä naŋ kɛn. Ala nyiŋ cuäärä diaal cɛ kɛ lath kä ɣöö kɛn ŋuɛ̈tni a i̱ ɣöö kɛɛl kɛ Lɔw ti kɔ̱kiɛn jɛn kɛ cuäär ti go̱r ɣöö bi kuak kɔn ben yar. Kä gɔaa wecdiɛn thɔŋ mi kä ta̱a̱ŋ ko̱ ŋuɛ̈tni mobilize kɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn cɛ lar ɛn ɣöö ala go̱r ɣöö bɛ duel wal mi di̱i̱t mi bi tekɛ surgical activities ba practice thi̱n la ba na rɛt thi̱n. Ɛ jɛn bɛ lat kä ɛn wecdiɛn gua̱a̱r ruac thi̱n mɛ daan. Ɛn kua jɛn jiay kɛ ɛn kua wi̱nɛ jɛn bɛ lat thi̱n. Jɛn bɛ duel gɔ̱r mɛn cɔal maternal care. Thilɛ mɛn ba naŋ laŋ kɛn. Jɛn bɛ duel gɔ̱r, bɛ duel wal mi di̱i̱t bɛ lat duŋ mɛn kiɛ duŋ nɛy ti nɛy in dap. Jɛn bɛ nööŋ bɛ lat. Mɛn dee ku lar damaar. Ala ja̱ŋ ca kac dɛ ŋa̱c mɛ liŋ li̱th cɛ thil nɛy ti dee nɛ ɣä kɛn ta̱mɛ. Ala ja̱ŋ mëëdan mëë pay nuɔ̱ɔ̱ri juɔc raar kɛ ɣöö yɛn nɛy ti ruac tɔ̱ɔ̱n ta̱mɛ ti tha̱a̱ŋdun kui̱c kɛn history la mɛn tuɔɔk mɛ ku nuɔ̱ɔ̱ri nɛ ɣä gua̱a̱ bɛɛr ci raan ɛ ŋäc. Ci ɣöö ci ji̱n gɔ̱r ɔ bat cɛ lɔcdun cɛ yic kɛ ɣöö nyɔn wi̱i̱dun ɛ ja̱ŋ. Cia ŋäc ɛmɛ lɛr ɔ ŋu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ja̱ŋ nɛ mɛ mëëdan ɣöö bɛ tuɔɔk bɛ nuɔ̱ɔ̱ri juɔc raar mi cɛ kɛ tuk dee jɛ cɛ strategy plan cɛ lat. Cɛ jur ŋuan cɛ ruac kɛ kɛ ɣöö dee luäk. Cɛ ruac kɛ Liŋli̱th, especially USA, cɛ ruac kɛ jɛ, cɛ ruac kɛ European Union. Ala nɛy tëë kɔn i̱ ci rɔ ben ɣer kɛ ji̱ UK, ala ji̱ United Kingdom, ji̱ British. Kɛ ɣöö British cɛ Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ state, kɛ ɣöö ji̱ ram mi la di store, kɛ ɣöö ji̱ ram mi la colonize, rɛy ci kɔn colonize kɔn ji̱ East Africa. So cɛ Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ state very well. Ɛn ɣöö kɛ nɛy ti thilɛ mi dee kɛ luaŋ kɛ ko̱r. Nuɔ̱ɔ̱r go̱o̱r ni ɣöö pɛl kɛ ni ji̱. Cɛ na jiök ɛn ɣöö ɛn cɛn support bä thop, cɛn South Sudan cɛn bä support. Gɛr ɣöö bä support ni ɣöö mal. But support ni thop kɛ ba Nuɔ̱ɔ̱r ɣöö juɔc a kathara, ca Nuɔ̱ɔ̱r bi luaŋ a juɔc. Bi kɔakun tɔ yɛn nɛy ti ci rɔ mat kɛ jɛ tɔ. Yɛn ji̱ Europe ti kɔ̱kiɛn kɛ ji̱ USA bikɛ riaar baaŋ cia bi jek. Bi ja̱ŋ kɛ ɣöö riɔr ja̱ŋ cɛ Nuɔ̱ɔ̱r bi luaŋ a juɔc. Kɛ ɣöö ɛn ŋa̱c kɛ kɛ gaat kä nɛy tɔ̱ mëëdan. Tekɛ pinydɛ. Ɛn ja̱ŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl cä kɛ state kɛn diaal. Ala ja̱ŋ ɛ very weak, thilɛ mi luaŋ. Mi dee lat kä manpower, Nuɔ̱ɔ̱r very strong. Inɔ, ala buɔ̱m Nuɔ̱ɔ̱r, cɛ lar ɛn ɣöö loc ja̱ŋ ni ɣä diɔ̱ɔ̱k. Mi nyuɔ̱n ɣöö jɛn ja̱ŋ kɛl dee, ja̱ŋ da̱ŋ jɔk, dee kɛ yiëëth kɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛl. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä dee cie nyieeny ram kɛl kɛ ram kɛl. Cɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ bɛt jɛ thok. Ɛ ca bi Nuɔ̱ɔ̱r nɔ, ɛ ji̱ US, cɛ kɛ ben däk. Tämɛ na wä tekä ɣöö Salva Kiir cɛ kɛn thim luaŋ. Ca jiök ɛn ɣöö ɣöör kucä jɔɔc ɛn ɣöö cikɛ jɔɔc ɛ dey kä ɛŋu. Mëëdan wa dɔɔ bi mal lat kɛ pɛth ɛn duɔɔr. Bi mal thuk. Kɛ ɣöör wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci kɛn a nhɔk jɔɔc kɛ la kɛn moc ram mi bi duɔɔr mal pɛl. Bi ɣöör cu kɛn ca bi nɛn. Kɛ ɣöör ti guic kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn bä. Ku kɛ la involve. La kɛ ri̱i̱c ni rɔ̱diɛn ci mi la raan wä wäär wëë duɔɔr kual. Inɔ. Mi ci jɔɔc inɔ i̱ piny bak ci dee lɛ loc kuäl kɛ dee ŋa̱c ba inɛn. Ci ja̱ŋ ci kɛn guic inɔ bi ja̱ŋ bi na ja̱ cɛ mɛ i̱ piny bak ŋuɔ naan kör kör ci ja̱ŋ cɛ mɛn lat kɛ cɛ luaŋ cikɛ ta̱a̱ i̱ ku kɛn ja̱ŋ support i̱ kɛn loc kɛn dee. Tëë riɛn mi a lar ja̱ŋ liŋ liŋ kɛ ji̱ European Union kɛn run da̱a̱r a wä ti kur pay bändɛ. Ca jiök ni raan ca tet kɛ kɛp ca tet kɛ yan jɔk thɔɔl ni ɛ näk. So jɔɔc ci ji̱n weak thilɛ mi bi luaŋ na. Ci ja̱ŋ nɛy jap bi nɛy jɔɔc ba nɛy ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö te nɛy ɣɔr. Kä mëëdan wa dɔ̱ lɛt ni thuɔ̱k wa dɔ̱ bi te luaŋ. Kɛ ɣöö ci na luaŋ juic. So cu luny jɔk nyɔk tëë mi go̱o̱r ba go̱o̱r in kɛn tëë kɔn i̱ dɛn bi ŋun bi pay back. Jiɛn ni kui̱ yɛn ɛ nɛn mëë wä ja̱ŋ wëë jiɛn lɛl wä rɔl jalap. Te jalap lɛ wä ɣɔn. La ji̱ Imarat. Cɛ kɛ däk. Cɛ jɔɔny tämɛ ca wä dɔl ɛ cɛ ŋi̱ a jiök nɛ kuäär thil mi ba jek. Gual guic ni puɔ̱nydu dee te ni ji̱n kɛ yio̱w. Ca benzin gak. Ci ja̱ŋ fail. Kual la nɛ ji̱ ji̱n puɔ̱ny ji̱n Gatkuɔr, James Gatkuɔr Gatluak. Ci ma Nuɔ̱ɔ̱r diaal. Ba kulɛ wä lat i̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ comment ba lat kɛ nɛ share kä bi wä nɛn waŋ duɔ̱ɔ̱r mɛ lat ɛmɛ. Ɛn tämɛ ja̱ŋ cɛ fail. Ɣän ma ja̱ŋ i̱ fail cɛ ca ku lo̱k ɛ nɛ diaal mɛ ji̱ Equatoria nɛ diaal ɔ rit. Guamɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ci Lɔw cikɛ rɔ bɛ rit ti kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö Nuɔ̱ɔ̱rä nɛ ti gul ka ji̱ ya̱a̱k ti ya̱a̱k nɔ na. Kɛ ɣöö Lɔw mɛ ti ŋäc kɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Duundɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ ɣöö kaŋ na i̱ ba duel kual nöö i̱ ba duel gɔ̱a̱r nöö. Ci kɛn tekɛ ɣöö a kɔn guic ɛ gɔaa mi thuɔɔk kui̱ mëë kɛn ɣöö ŋa̱c ɣöö ci nyinkun diaal ci ɛ kua ka̱a̱cni cɛ ku thil mi bi ben. Gual gaŋ na piny ba na ku lat jiɛk. Ci Lɔw cikɛ miɛr ɛn ta̱m go̱o̱r kɛn rɛy Lɔɔkä ba rɛy Lɔɔkä thilɛ ja̱ŋ mi go̱o̱r kɛ thi̱n ja̱ŋ bikɛ te kui̱diɛn. Inɔ ci Lɔw bä kap ko̱r ro̱l ja̱a̱ni. Ban mɛn bikɛ kul no̱o̱ŋ mɛstik ɣöö mi wä ben rɛy Lɔɔkä bikɛ Lɔw bi kɛn ɣöö bikɛ riath nhial lat lät kɛn nɛy ri kɔ̱kiɛn ɣöö bi Lɔw bikɛ wä bo̱o̱r bikɛ gaat te bo̱o̱r bi kɛn ɣöö näk gaat ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö jɛ lat ɛn ba lat ɛn tɛmɛ tuɔ̱ŋ kɔn diaal kɔn Nuɔɔrä. Kɛn cikɛ cuɔ̱ŋ la ci kɛn bɛ bikɛ yuc yiëth ka i̱ ɣöö. But bi rɛy Nuɔɔrä ba rɛy Nuɔɔrä thil ja̱ŋ mi go̱o̱r kɛ thi̱n bia dee bi nyuuth thi̱n. Dee ku ben gan ma bi ka̱a̱cni ben ka̱a̱c tëë duel wal bi lat. Kɛ ŋu ka̱n lat ni wal. Ni puɔ̱ny Jubɛ dɔ̱ thilɛ duel wal rɛ̈t na thi̱n tam kɛn tam tɛ̈ ɣöö cɛ thil na na bar. Kä i̱ ben jɛ cɛ thil dɔ̱ wa ji̱ kɛ rɛy ni gua̱a̱r diɛn dee ben tin rɛy Lɔɔkä dee luäŋ ɛn nööŋ duel gɔ̱a̱r duel wal rɛ̈t na thi̱n mi rɛ̈t na thi̱n ci mɛ nɛn duel wal rɛ̈t na thi̱n ji̱n ɛ duel wal mi lat ni ɛ baaŋ kɛ kɔr kar kar bɛ yo̱ thuɔ̱k. Go̱o̱rɛ ti ŋuan, go̱o̱rɛ instrument ti ŋuan, go̱o̱rɛ lat mi di̱i̱t. Nɛmɛ ɛ kac mi jɔɔc ɛ kɛny mɛn dɔ̱diɛn Martin Alkɛɛr dee ku te thi̱n. But bi nööŋ MSF jurɛ liŋ li̱th latdi cɛ nööŋ ɛ ji̱. Kä cɛ nööŋ kɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ resistance i̱ ji̱n kuum. Jurɛ ndan jɛl i̱ ber gua̱a̱th mɛ guäth in te a i̱ ɣöö thi̱n ti̱i̱ kɛ duel wal lät ɛ thi̱n. Guäth a i̱ ɣöö pa̱ny kɛn kɛ ɣöö go̱o̱rɛ kɛ ɣöö kɛn i̱ da̱a̱k i̱ da̱k. So dee yɛn mɛn ka̱n cia fail kä lätkun in ji̱ kuumi cia duel wal lɔŋ lɛn cia duel gɔɔl lɔŋ lɛn ku yɛn nyiŋ mandazamat ku yɛn lɔ ya lɛ kɔn nööŋ ɔ tɔ kä luakä ni nɛy tin cia däk. So riet ɛmɔ kɔrɔ yɛn gaat lɔɔkä ti ruac kɛ jɛ kɛɛl go̱o̱rɛ jɛ bi raan thiec bum. Kɛ ɣöö ji̱n cu lat raan cia lat ni ɣöö bi manazim mi cɔal ŋakä bɛ ben bɛ duel gɔ̱r bɛ lat kiɛ duel wal. Raan la lar bi kuum ben bɛ duel gɔ̱r bɛ lat kɛn duel wal kɛ ɣöö kɛn la kuum ɣaa lɛt bɛ kulɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö thuɔ̱k kä bia tuɔc ni̱n ti bɛ tuɔɔk ɣä. So nɔmɔ kä wut i̱ cɔal ŋa̱t ɛ kac. Duundɛ ɣöö mɛn bä kun luäk i̱ jɛn. Ala nɛmɛ wut ɛmɛ go̱o̱n ɣöö bɛ rɔ dal ji̱ nak bɛ nak kä lor kör i̱ lɔw bi naar nak kä lat lat mɛ mɛ kuëë nuɔ̱ɔ̱r ca jɛ kuth kuɔth ɣöö rɔ. Jɛn a ɣɔn kɛ köö ba ŋuɛ̈ni ba mobilize ba kɛ la thuɔ̱k bi ŋuɛ̈ni bi rɔ woc kɔɔr. Bi ku duɔth ni jɛn kɛ rɔaar i̱ yɔ kuɔrɔ ja nak ba yu nak kɛ ɣöö gɔaa wä nak jɛ bä ci kuɛ nuɔ̱ɔ̱r mi gɔaa. Mi wee duɔth kärɔa kɛ nɛy ti tɔt ti ŋa̱c kɛ ji̱ cieŋdiɛn kä lo̱k kɛn ɣöö liŋ kä ruac kɛ lat kɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ. Bikɛ cu yiëëth ka̱a̱c ɣöö yɔ wa ɣöö wä nak bɛ cua mi go̱o̱rɛ jɛ. Kɛn bar rɔɔdɛ bɛ cu wä ja̱a̱n bɛ rɔ woc jiɛ wec. But kɔn go̱o̱rɛ ɣöö bia ŋuɛ̈ni ba mobilize kɛn ji̱ wec bia la thuɔ̱k la ji̱ wec la kɛn duɔɔr diaal ŋɛth ŋuɔ̱t ŋɛth kɛn jiaac mɛ tɛm mi raan ben ji̱ di̱i̱t a wa dɔ̱ lat mi thuɔ̱k. Kä jiaac ti jiaac ji̱ jiaac di̱t ri̱wdiɛn kɛ nɛy ti miɛɛth. Ti go̱o̱rä kuanɛ jɛn kulɛ di̱t jia̱ckiɛn jia̱ckiɛn kɔrɔm kɛn ni kɛn nyin ka̱ny ti lät kɛn tɔ ji̱ nath ci kɛn po̱c raan bä bi ci muɔr bi ben kac kac mi ci bi ben ruut. Mɛn dɔ̱diɛn ca nuäär dhɔl köö la mi jiɛk lät rɛy nuäär ca yɛ nak. Cɛ dhol tɔɔt ala na nɛn mi a wi̱i̱dɛ lɔ moc kee bi lɛ yan la na guic ci yɔ̱ŋ wanɛ la ruacɛ kä social media kuethɛ ruacɛ tëë kɛ party bä mi lätɛ. La Riɛk Macar lat jɔɔr kä gɛɛ cie educational bä. Psychologically kanɛ ŋa̱c ɛ perfect. Rɛk rɔ bä jɛn tëë mi lat kui̱c tin lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni ɣöö ŋuuni. Duun ruac ca̱a̱r cɛ rɛc ëë lar kɛ ruac ëë thamak. Ɛ jɛn cɛ ni ŋɛ wut ɛmɔ ala jiaac banɛ mi ŋa̱th yɛn päl. Ram te ji̱ di̱i̱t ɛ mi̱i̱th. So cua na gui̱ni ni ji̱t lam na gui̱ni ni mɛ latdɛ mi ci mɛ latdɛ kulɛ gɔaa ci rom na ba cuŋ a ya ram mi ti ji̱t bä ji̱t raar kɛ ti gɔw. So most of them ci ɣöö kɛn diaal, but most of them kɛ nɛy ti jiäk. Thul kɛn ji̱ kɛn cɛn ala ci wi̱i̱ ŋi̱ethdiɛn cɛ wä ji̱i̱diɛn. Cikɛ thil ŋi̱eth ci ben di̱t ni jiɛc gua̱a̱m la go̱o̱r raan mɛn dee cam jɛn ca pɛl ɣöö dee raan mi̱th di jɛn lua̱ŋ kɛn mɔ, but tin jiäk tin dee na kul nööŋ rɛk cikɛ ruac thi̱n. Mi cak raan kuɛn ɛ jiäk. Pal ni ŋa̱thdiɛn la wut ɛmɛ. Jɛ Lɔw go̱o̱rɛ ta̱a̱n bia rɔ mobilize kɛ ja̱a̱th ɛ Lɔw bi diɛn Lɔw bikɛ jiɛɛn kɛ diaal guäthkiɛn diaal. Ba diɛn wec ɛmɛ ba wä jiö yɛn ɛmɛ lat kɛ jɛn ɛ la nuɔɔri ci kɛn diaal can run diaal kualɛ näk kɛ ja̱ŋ. Kä ci wi̱i̱ kɔn cikɛ duɔth yiëër. Di kua ja̱ŋ lät kɛ ŋa̱t nɛy tin la̱a̱t tin ka̱ndan wec jikɛ ja̱ŋ bikɛ ja̱ŋ lät kɛ wuɔr rɛy nuɔɔri bikɛ wä kɛ cɛŋ kɛ wec wecdan duɔth la jɛn kärɔa mi kɔn jup lɔŋ ka̱p banɛ wecdan banɛ ka̱m raan la country kɔn nuɔɔrä. Bi ja̱a̱ŋ bikɛ lɔ duɔth kɛ dör kɛ go̱o̱r kɛn go̱o̱r ɣöö ba lɔ cieŋ jiäk tɔ bi kɛn dunia lɔ jiäk bi wecdan yu tekɛ buɔt rɔ. Kɛn wä kɔr YouTube. Banɛ rɔ YouTube kɛɛl bi ko̱r cu wä la wi̱i̱ bɛ kɛ yu bap kɛn ja̱a̱ŋ. Banɛ kum banɛ cu jiäk. So jiɛn go̱o̱r kɛ go̱o̱r kɛ ni wä kɛ nhiam rɛy nuɔ̱ɔ̱r a lɔr a thil ja̱ŋ te thi̱n. Nɔmɔ dee lat yɛn Lɔw mɛn dɔ̱diɛn nɛmɛ dee lat ji̱ mac wut. Thiee kɛn jɛn agenda kɛɛl mɔ kɛn duŋ lɔɔkɔn. Ɛn cɛ nɛn tëë kɛ dho̱o̱l ni Gaa-jaak mi a cä guic ni kuak ciöl lɛ kui̱c dhɔl wuni Gaa-jaak da̱a̱r rɛw. Wut kɛɛl ɛ wut cie ca̱a̱ny kä nɛy, wut kɛɛl ɛ wut cie waw kä mac wut. Yɛn cia jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ wa nath cia jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ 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 dal kɛ yɛ mɛ mɛn mɛ gaat cia thil luɔt. Kui̱ ja̱ŋ lɛ ruac kuɔlɛ wee thilɛ ko̱r kɔn kɛ Ethiopia kɔn kɛn. Na ci nyieeny kɛ Ethiopia raan ci wee kuël ɛ mobilize. Kä jɛn ku bɛr lɛ moc kɛ yio̱w ɛn ja̱ŋ kui̱ yɛ lɛ mobilize. Ɛ jɛn ku bɛr lɛ moc yio̱w ɛ nak ɛ na ciɛ waw ca näk tɔ ciɛ ca näk tɔ kä a buɔl kɛnɛ Mazuri ɛ pay na näk thi̱n. Ku raan ciɛ waw ku la luc thɔk ku ja̱ŋ la lat kɛ thok jalam bɛ ku lɛ bɛ la nuɔɔrä. Raan yɛn ca in thi̱n la wakɛ Salva Kiir wee yiëë cɛ poc. Pɔl yɛn na. So mɛn bä lar yɛ ɣöö nuɔɔrɛ ɛn ta̱mɛ cikɛ kɛc kä nuɔɔrɛ tin ŋäc ŋɔak ca ŋäc ɛn ɣöö nɛy näk nak ɛ ja̱a̱ŋ. Ala ja̱a̱ŋkun te Pagak tɔ bi nɛy kɛ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ ni ci kɛn ɛ mac ɛ Pagak. Cäŋ tuɔɔk ɛ duɔ̱ɔ̱r ji̱ ro̱o̱l buny kɛ ɣöö moon a thɔɔk bɛr ɛ wä na wä dan kɛ bɛr. Ba kɛn pua̱nykiɛn te duɔ̱ɔ̱r kɛ bɛr ba woc ɛn gua̱a̱rdan bi ro̱o̱diɛn woc thi̱n bi wä ro̱o̱l ja̱a̱n ram mi la ja̱ŋ bɛ wä kɔɔriɛn. Bɛ yɔ̱r kɔɔriɛn ci nɛy ja̱ŋ go̱r ɛ mac wut. Ba lat. Ɛ gaat mac wut tin te ro̱o̱l ɛmɛ tin te kä Western world. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö mëë la na lät na mëëdan i̱ yɛn ɛ wuni cuanɛ nyuur i̱ thilɛ kɔn ko̱o̱r. Ko̱o̱r mɛ ci ko̱o̱r Gaa-jiök, ci ko̱o̱r ji̱ Fangak. Ɛ ko̱o̱r raan kɔn diaal, but ca lɛl ila ba ram ŋa̱c jɛ kɛɛli. Ca kɔn mi nɛ kɔn Gaa-jaak na kɔn kui̱c mɛ a bɛr kulɛ moc yio̱w ja̱a̱ŋ, kä ti ja̱a̱ŋ kudan kä Fagak. No, never, cɛ bi tuɔɔk. Bikɛ te kä Fagak ɛ buɔ̱m la cikɛ dhal na. Ba dhil thi̱n ba moc ɛ ko̱o̱r. Kɛ Nuäärkiɛn te kɛɛl kɛ mi lo̱k kɛn ɣöö woc kɛ ro̱o̱diɛn. Bikɛ ro̱o̱diɛn woc kä Pagak bikɛ wä. Bikɛ wä ro̱o̱diɛn kɛn ŋɔɔk. Bikɛ wä te kui̱ kɛl ban te kui̱ kɛl. Kui̱dan. Ca bi go̱r ɛn ɣöö bɛ te ja̱ŋ mi bi te rɛy Nuɔɔrä. Kɛ mɛ can nɛn kä bɛ̈rɛ. Ala nɛy ti bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kä tɔ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö cia te tɛr kɛ nɛy ti te ro̱o̱l buny. Ci raan wä ben ɛ cäŋ kuäär gäŋ wi̱i̱ ben thi̱n ba jɛ näk ɛ thiëëŋ kɛ ɣöö kɛn jɛ nɛy ti jak na ja̱a̱n näk ɛ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti näk na bɛ̈rɛ ni cia ku nɛn ɛ waŋdun ɛn ɣöö jäl kɛ ni kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl ci wä ben ɛ ko̱o̱r ni kɛ pa̱ny ja̱a̱ŋni. Kä cɛ jɔɔc bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn ɣöö kua support South Sudan mi ci ma South Sudan dɔ̱ŋ jɛn Salva Kiir Mayardit kui̱ yɛn lɛ kɛt kä ŋa̱t ɛ. Kuay lɛ wä nöŋ gua̱n di̱t ja̱a̱n mi thil mi ŋäcɛ mi kɛn wä dee kä kä kɛn gɔ̱a̱r bɛ bɛ nyuur kä mac wut i̱ jɛ la ram min kuk gaat mac wut te kɔr mɔ jɛ la kuäär di̱i̱ni mɔ. Kä bia nhɔk kɛ kui̱ ŋɔaani. So yɛn cua na thɔl. Mi ɛ dar ɛ kui̱ mi̱th ni wal tekɛ thi̱n gua̱n kɔn kä gua̱n dɔɔn kɔn kä pur kɛn ɣöö ca ɣä jek kɛ ɣöö kɔk na. Nyuur na pur la ti̱n ɛ ɣɔɔk la pur i̱ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi yaŋ kɔk. Bɛ te ruɔ̱n kɔk yaŋ. Ro̱l Nuäär nɔmɔ tëë kuän wal ni mëë go̱o̱rɛ kumɛ South Sudan. Kä Somalia. Kɛn kuän mɛ dak jɛn guayɛ dan i̱ rɔm di̱i̱ni kä ca di̱i̱ni rɔm wɛ kuak ti jiɛ ɣä turuk. Ca jiɛ ɣä bäny ca jiɛ ɣä jalap kɛ kuak ti lat kɛ ni kɛ ji̱kiɛn. Kɛ puur kɛn nyiɛkiɛn ila kuän. Thilɛ mi ci rɛɛk nööŋ kɔn, rɛɛk tämɛ bi nööŋ ni kɔn bath. Kɛ ɣöö tɛɛ näk bath na wi̱i̱ni ci ɣɔk tëë kɔn cikɛ thil. So ca bi nhɔk ɛn ɣöö bi ja̱ŋ ɣöö tëë lut kuɔn na lɛ näk kɛ ca̱p i̱ kuɔn ti kun nath kuɔn na lɛ kuɔn nɛy te rɔm mi cua wä ko̱o̱r. Ŋɛɛ jɛ cɛ na moc yio̱w kui̱ yiër nakä na kɛ kɛn ciɛ mandan nakä mɔ nɛy nakä ciɛ waw nakä tɔ thilɛ kɛ nɛɛkiɛn tekɛ thɔɔc. Kua thil ciɛ China nakä tɔ thilɛ kɛ nɛɛkiɛn kä ŋa̱t kä Wuriɛŋ kä Maiwut. Kä nɛy ti nakä tɔ ni kä Thiɛɛŋ thilɛ kɛ nakä Pagak. Ci nɛɛkiɛn kä mi kua na lɛ näk ram mi ci cap kul la̱t cɛ na kul wä jɔr na yio̱w kua na lɛ wä ŋaak kui̱ mi dee kul te kul nath dee kul a dɔɔr te dee kul la̱t ni ŋuŋ wanɔ nɛ mɛ wä bɛ wä yin special yin ji̱ kuäär gäŋ. Ala nɛy tɔ gaak kä rɛc mi wä ko̱r bä rɔ thuɔ̱k raan ci bä kuäär gäŋ bä bi nyuur thi̱n a wä lɔcdun ɛ gɔaa yɛn Thiɛɛŋ. Raan ci bä kuäär gäŋ bä bi nyuur thi̱n kä te ni ŋä Pagak mɔ mäni mi ŋänä ɔ rialikä ɛ ci ko̱r bä rɔ thuɔ̱k banɛ riɛtkɛ. Ba kä woc kä Pagak bi ɛ wä kui̱c mi. Kui̱ ciɛɛr ɛŋä bi wä nhɔk bi kɛn wä rɛɛt piny bi kɛn wä. Bi loc ro̱o̱l in kä nɛy näk na la ko̱r Mazuria amɛ guic nɛy puɔ̱ny ja̱a̱n thil nɛy ti kɔ̱kiɛn ko̱ cia nɛn in ja̱a̱ŋ yɛn nɛy riɛk ko̱r waŋdun ni ca jiäkni ji̱ ko̱r ca kɛp federal. Ti ja̱a̱ŋ di a gar thi̱n pa̱ny ti ca la nɛ diɛw nɛ. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ lia̱a̱dan wuni ruɔ̱n mɛ kuan te la ɣöö wi̱cdan mi te mi a miɛŋ wi̱cdan piny ni wun a ku thuɔ̱k. Wi̱cdan kuan a thiŋ canɛ car a gɔaa. Ɛ ja̱ŋ a fail already kö ɛ fail ɛn ta̱mɔ. Cɛ fail ci juut diaal te kä Junub Sudan ca cap dɛ ŋa̱c ci naar woc kɔɔrɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö ram mi cɛy-tan bi yɛr ɛna. Tɛ jɛn ci bɛr ben yarɛ. Cɛ bɛr ben nööŋ ko̱r mi di̱i̱t mi ci mundiɛn ɛn ta̱mɔ mun ɛmɔ i̱ kɛn bi luny thi̱n kä ba kɔr ɛn luk nuɔɔri ba go̱r ba jɛ. Kɛ ni ri kɛn näk thaar pa̱a̱m. So bɛr mistake i̱ kɛn lat ɔ bi rɔ bɛl gua̱a̱ bi wä cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ cäŋ kɛl. Ci kɛn wä mat loc gua̱a̱ ba cuɔl thi̱n ɔ ni kɛn lat. Ɛn pal ɛn ka̱cnikiɛn lät kɛn tɔ̱ ti ŋa̱t mi go̱o̱r kɛn bikɛ wä Gambɛl ŋu thilɛ duɔ̱ɔ̱r ba baŋ ɛnɔ. But bɛ ɛn a bɛ lɔ bɛ ba lose kä kɛ. Ku mundiɛn cu riar. Kä tekɛ thi̱n wän peacefully. Te nɛy ti farmer thi̱n purkɛ pur kɛn gaatkɛn ɛ däpkɛ rɛc bikɛ thil bikɛ wä go̱o̱r gua̱a̱rdiɛn mi niw. Bi kɛl ɛ wä ŋuak nɛ. Kä population a wee mi ko growth wee dee naar nöŋ riɛk bia kulɛ wä nyuur gua̱a̱k kɛl mi tɔt kä wee yɛn mi dap yɛn a gaat jɛn kui̱c ŋɔaani kä bär. Bi kɛn a nɛ kulɛ nɛ ni wee ja̱ŋ i̱ cɛy-tan mi ɣɔm ni na la ŋak wee a nöŋ bɛ ben moc riɛk. Cɛ mɛ tɛɛt moc riɛk a nuɔɔr ma tɛɛt thil ŋo̱o̱ nuɔɔr wee jiök tëë mundun a ka̱n ŋɛ nuɔɔr kä jɛn ku tɛɛl a mac kä Makal kɛ mun. A mac kä ni ji̱ Malakal pa̱ny kɛ lat a lät kä ji̱ Equatoria. Equatoria. Tëë macɛ kä Juba la ben ŋuɔk ni mun bi raan bi ja̱ŋ lar ɣä gua̱a̱r dɛn. Kä kɛn nɛy ni kul te wec. Jɛ lar a lät kä tɛɛt kä Makal cɛ tɛɛt cɛ mɔnkiɛn jal ɛ mac cu kul wä riɛt nuɔɔri kɛn mac mundun. Kuɛ cɛ wi̱c tɛɛt ka dun ni yɔ kiɛt i̱ thuɔk jɛ. Ɛn tɛɛr ɛn ta̱mɛ ci tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ miɛt kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ja̱ŋ ɛ cɛy-tan nööŋ na rik. Ci naar woc kɔɔr nɛy ti ŋuan. Kun a nyuur tɛ la liɛp ni ɣöö mi wëë te jɔɔy wëë fail ji̱ nuɔɔrä bi nɛy diaal bi ba thuk mɛn te kulɛ kɛɛp na ba luɔ̱ŋ nyɔk ba joc. Kɛ ɣöö thilɛ ko̱r. Ni kɛ cäŋ ɛ ŋa̱c ɛ ji̱ dundɛ rɔ woc cä ko̱r bi lip ba jiäkni ɛ jiɛɛn. Inɔ nɔmɔ ci dee min kath rɔ kun a tiath kɛ kac i̱ tëëkɛ duel wal bi lat kɛ duel gɔ̱rä ti ka̱n lat ni wal. Duel puɔ̱ny South Sudan kula national government ci thil jɛn duel wal dee yɛl bi lat ni ɣöö ŋi̱i̱c duel wal lat kä free beny ti te rɛy gɔl thi̱n dee nhöki. So ɛ kac inɔmɔ. Kä yɛn ci ji̱ raan ci ca̱a̱ny mɛ yɛn ŋa̱t cia na kual cia jiɛɛk ji̱ social media ɣä cua car dɔ̱k gɔaa mɛn cia lat. Yɛn nɛy ti jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ kä ca i̱ micdun ca nɛn nɛmɛ cɛ bi ruc wi̱i̱ nath ci yɛn ku thuŋ jiɛɛk mɛ kɔc karkun. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat kɛ kui̱ nɛn i̱ ciör lɔaac. Ala cɔr lɔaac ram mi ci mi bi ben cäŋ kɛl ci a car ɛn wee mɛ latɛ ɛŋu bi ben kui̱cdɛ kui̱c mi. Mɛ la wa ŋak tëk lɔcdɛ ki ŋak guic ram mi guic mi guic duɔɔr mi nan ci göök. Ŋäc ŋɔaani. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n tämɛ ɣä kuän kɛɛliw mi ci kuän jek mi di̱i̱t mi jek gua̱a̱k kɛl. Ɛ duni cia nyuur wi̱i̱dɛ la bi luɔ̱ŋ wi̱i̱dɛ piny cam mi dɛp dɔ̱ dɛp kɛ ni ji̱ kɛ jek gua̱nda thi̱n thiäkä ben inäk kɛ jek. Tɛ nɛ kɔn ca kɔk ɛ ja̱ŋ kɛ yio̱w cikɛ yut duŋ thi̱n ɛ kɛn dɔ̱ tëë mi gɔaa lät kɛn ɛ jɛn kul tɛ dho̱l tiɛɛn la raan ben rɔ ben yor kä ɣöö kueth ni puɔ̱c Riɛk Macar mi diaak gua̱n. Kä Riɛk lät ni thuɔ̱k la nɛy ti kueth tɔ̱ kä thaay government kɛ nɛy dit pa̱ny bat mɛn lät kɛn ɛ cikɛ bath mi jiɛɛk kɛ ɣöö näk kɛn na kɛ gua̱n tɛɛr kɛ. Kɛ ɣöö ca wi̱cdiɛn bath kɛ yio̱w. La lät raan ni ti ŋuan guic kɛn social media bä ci ti lat kɛ ci kɛn wä lɔcdiɛn ni wä mɛ lat kɛ mɛ ŋu kä mɛn bi wä tuɔɔk nhiam. La wä mɛ lat kɛ ja̱a̱ŋ wä kɛ nuɔɔrä. Bi ka nɛy ti ba riaw kam dur. Ala marginalization mi ŋäc raan kɛ thok liŋ li̱nh kɛ history marginalization jɛn gua̱a̱n la tuɔɔk jɛn ɛmɔ ba na bakɛ man bakɛ bit. Bakɛ bit. Dɔ̱ thok ji̱ kɛn dɔ̱ ya bi liŋ nɛy ti kɔ̱ŋ bit ɣöö ba liam ji̱ dör ba liam ba naŋ ji̱ dör dɔ̱diɛn ca i̱ bi ŋic. Bi te thi̱n la bi ji̱n a dör ɛmɔ. Ɛ jɛn lat kɛ mɔ. Ɛ jɛn ci kɛn a lat kä ɣöö nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ nyuaakɛ ɛ kɔn banɛ kɛ banɛ kuak South Sudan youth ba nyuaak döt diaal cɛ kɛn ci ɛ ŋuaŋ kä na̱a̱k kɛn run ɛ gua̱a̱m. Bikɛ däk piny. Bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ rɔ cuɔt ji̱ buny bikɛ yo̱o̱ dual kɛ ɣöö la raan ɛ nuɔ̱ɔ̱r bikɛ nyuur la cikɛ rɔ cuɔt kam juɔ̱ɔ̱r tin cɛɛt ɛ kɛ tin liɛt. Ba culture in ba bath. Kööŋ culture ba ilɛ ram wa liŋ ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r ba näk. Ba thok nuɔ̱ɔ̱r päl. Ba buɔl cu päl. Bi naar lɛl ji̱ i̱ yɔn ci rɔ lɛl ji̱ Majaŋ gɛr bi rɔ lan nyiŋ Majaŋ. Ci rɔ lɛl ji̱ Cay bi ɣä Cay rɔ lɛl ji̱ Bär bi ɣä Bar. Kä nɛy te Ethiopia. Nɛy te South Sudan bi tha̱a̱ŋ in bi rɔ cuɔt ji̱ Jɛbɛ. Bi tha̱a̱ŋ in bi ɣä Ugandese bi tha̱a̱ŋ in ji̱ Kenya. Bi tin tɔt i̱ duɔth ji̱ Sudan bi tha̱a̱ŋ in rɔ cuɔt i̱ ja̱a̱n bi tha̱a̱ŋ in tɛɛt. Bi tha̱a̱ŋ in dur nyam nyam ni. So bi culture an bi riaw banɛ thil. Ba buɔ̱mdan kööŋ buɔ̱m la tëë rɛy riɛm ba kulɛ wä use nɛy ti kɔk dör kɔ̱kiɛn tɔ gaat ba kulɛ wä dap bi kulɛ wä ya nɛɛkiɛn kulɛ te resistant kä ko̱rikiɛn. Ci puɔ̱ny ciöt wä mi cɔal nuɔɔr ci thil. Ɛ jɛn latkɛ ɛ ci ma tiath ɛmɛ la latkɛ yɛn. Mɛn guickɛ nɛy tin tëk lɔcdiɛn tin wäŋdiɛn lɔcdiɛn kɛ waŋ. Kɛn wäŋ kɛ rɔɔth kɛ kuɛn ɛn jek kɛn nhiamdiɛn. Ɛ jɛn dee tuɔɔk nɔmɔ kɛ future. Kɛ jɛn ku nɛy lɛ gaŋ kɔn nɛy tɔl a ruac social media kɛ nɛy tɔl tɛɛr ko̱r gaŋ ni ɣöö ciötdan ko̱ yɛ kuoth kɔn cak nɔ. Thil ram ci kɔn a jiäk ɛn ɣöö dee kɔn a man ɛn raan a cieŋ kɛ culture. Inɔ mɛ kɔn bä banɛ dhil cieŋ la nuɔɔrä. Bi guut ɣaa ben cieŋ kɛl bɛ kɔn jiäk te kɔn kä ɣöö kɔn nuɔɔrä. Ruac kɔn kɛ thokdan kɛ ruac lät kɔn nyin culture dan. Kɛ ɣöö culture an thil mi yɛrɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɔn ci kɔn ji̱ dɛp. Ci kɔn ji̱ ciaŋ jiɛɛkä mi raan ben ram mi thilɛ mi jiɛɛk mi lätdɛ. La nyuurɛ la nuɔɔrä a gaŋ a cäŋ yirɛ wee bëë thia̱kɛ dee mal jiäkni nuɔɔr kä ram mi ci ben kä nuɔɔrä. Ɛn i̱ cia liŋ ti jalam ti a joc ca joc ji̱ dam siri ca joc ni kä ŋa̱t ni kä Bɛtiw. Mëë wa näk rɛy Bɛtiw cikɛ ben wi̱c ci ji̱ Bɛtiw wee kɔn nuɔɔri ci ni ram ci rɔ luak ni ca näk bɛ nööŋ kɔn ko̱r mi di̱i̱t mi wi̱i̱dun dhal. Riɛt ni rɔɔdu ca raan näk tek dak kɛ culture nuɔɔri nɔmɔ. Tɛ ciɛ kɛn. Ɛ culture an mi raan rɔ bar ɛŋ rɛk di̱i̱t lat kä ca wee nööŋ jɛ la ko̱r ben nööŋ. Gua̱n ciɛ mi cia ɣɔn ɛn ɣöö dee yɛn ɛ ka̱n tin nath kɛ buɔ̱m la ko̱r ben nööŋ. Kɛ ɣöö cakɛ dee mi ka̱m yɛ mɛ dɔ̱ŋ cäŋ jiäk yɛ ram kɛl kutdɛ dee rɔ näk ɛ yɛ. Ciɛ dee nhɔk ɛ näk yɛ ram tet kädɛ. Moc kɔn a kuɛn ram mi näk buɔth mi ɛ ben rɛy nuɔɔrä bɛ mi̱th. Thil ram pen ram kuɛn mi̱th kɔn na kɛɛl kuɛn guic kɔn la mi̱th thil luɔt. Ŋi̱i̱c kɔn a thokdan kɛ ɣöö thilɛ secret ti lat kɔn ti lo̱k kɔn ɣöö dee liŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti jiäk ti lät kɔn ti dee nɛy ti kɔ̱ŋ ɣa̱a̱m kɛ ɣöö ram mi tekɛ ɣöö dee ram mi dɔ̱ŋ ɣa̱a̱m jɛ la tekɛ secret ɔ bɛ lo̱k dee dee thokdɛ ŋa̱c. Käm kɔn thokdan i̱ ben raan mi nhɔkɔ. Kuän kɔn kɛ naath. Kɛ ci kɔn nɛy ti kɔ̱ŋ i̱ kɔn kɛ cany i̱ jiäk. Jɛn ku kɔn lɛ kuɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ku kuaykiɛn lɛ te ji̱ da̱a̱k. So culture mɔ dak ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn ɛ ciöör lɔaac ti. Ala dundun mi nhɔk Kuoth cɛ bä succeed bi dundun thɔk kam ni nath wanɔ kɛ ram mi yil yil. Mëë lar jɛ lapɛ kabis kabis yɛl go̱ yabis. Ɛ jɛ ram la kac kɛ nɔmɔ bɛ kac kɛ nɔmɔ la jiɛk ɛ yi dunda dac kam nath wanɔ la yɛ li̱w. Ŋɔam raa li̱w kam nath kui̱c mɛ näk. Kɛ ɣöö nuɔɔri cikɛ li̱w ɛ gua̱a̱ bäär bä kɛ rɛy nhial lɛl ŋu. So mi jɔɔny tamɛ ku wä lɔcdiɛn mɛth kɛn wä ŋa̱c kɛn ni tɔt kɛn ŋa̱c ca wä ŋa̱c mɛ ca na ku gölö ca na ku nyɔk jur na Ethiopia ca na thil gua̱a̱ ban wä thi̱n. Ban rɔ ku luäk kɛ a kɔn kɛ biɛ puɔ̱ɔ̱r ram ɛ bi lɛl gan nuɔɔr ɛ bi te thi̱n ɔ i̱ yɛrɛ jɛ. So bi te ni jɛn riɛk ci bi te ni nuɔɔr riɛk. Kɛ nuɔɔr bikɛ dhil bikɛ rɔ dhil organize kä mi wä rɔ unite. Gua̱a̱ ram mi gua̱n tɛ̈ran kɛ li̱w. Cɛ bi ŋo̱o̱l la gua̱n tɛ̈ran bɛ rɔɔdɛ bar bɛ rɔ nam bɛ jiɛɛn. Mi lo̱k ɣöö ko surrender. Kɛ ɣöö min moc kɛ baŋ tämɛ ɣöö i̱ nuɔɔr rɔ da̱a̱k. Thilɛ kɛ baŋ ti kɔ̱kiɛn thil ram dee lar i̱ nuɔɔr i̱ cua juɔc kɛ buɔ̱m i̱ duundɛ buɔ̱m ɛn kɔn dueer mɛɛn thilɛ. Ala thil yun tekɛ nuɔɔr ɛ jɛn kubɛ luäk. Kul te nɛy ti yɛn nɛy ciöör lɔaac ti cia mɛt bi tuɔɔk nhiam mi cia guic cia future guic. Kɛ ja̱a̱ŋ tämɛ mɛn dee yɛn ku guic ku ja̱a̱ni ja̱a̱ŋ bɛr kɛ dhɛr ruac kɛ thokdiɛn ji̱ kumɛ mi country. Lat kɛ kumɛ thok ja̱a̱ni kä thok ja̱a̱ni ya lar ŋa ɛ official language. Ŋa ci gɔ̱a̱r piny. Ɛ jɛn ta̱a̱ ku kɛn lɛ go̱r ko̱dɛ na ku lo̱ riɛt kä duɔ̱ɔ̱r kɛ buɔ̱m mi ca ŋäc ɛ na. Kä thok lar rial ni ɛ kä tɛɛr ji̱ wec wec ba lar nɔ ban ruac kɛ thok ŋa ko cɛ dia wec jiɛk mi ca lar nɔ ca mat bi na ruac thok ja̱a̱ni dee man ɛ kɛ ruac ɛ ci ma wä lɛl na thin kɛ buɔ̱m. Ɛ ja̱ŋ gua̱n cieŋ mi jiɛk so mi kɔn mi kɔn pal ɣöö lɛl kɔn cɛ mɛ kui̱ yɛn lɛl yɛn ciöör lɔaac cɛ kɔn in tɔɔt ɛ a ka̱m yɛ. So da̱a̱ riɛk bum bum run a pa̱nykun yɛn dee kɔn cuuc ɛn dhɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kui̱ lɛ lo̱k ti. Mi canɛ ka̱m ɣöö ɛ buɔ̱m kɛnɛ can wä nhiamdɛ. Cɛ bi kulɛ tuɔɔk ɛ nuɔɔrä. Tɛ i̱ thiaŋ nɔ bɛ mual yath piny puɔ̱nydɛ kɛ bɛ jɛ dee kɔk na cɛ thuk. Ɛn ɣöö car jɛ ba nuɔɔrä nak cɛ nööŋ ni South Sudan ɣöö ca can forever ba nyɔk ni rial kɛ gɔaa. Ɛnɔ nɔmɔ dee lat yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn la agenda guutdiɛn da̱a̱ kui̱ bärɛ laarä kɛ kui̱ nuɔɔrä kuäl bi te kamdiɛn. La yɛn bɛr liŋ yɛn thok nuɔɔrä. Mëëdan ko̱r ɛmɔ mi cia organize ɛn ɣöö cia rial kɛ nuɔɔri ba dhil juɔc Gambɛl nuɔɔri thar yɛn ɛ ka Akobo. I̱ bia luɔ̱ŋ juc bia naŋ bia luɔc jɔk. Dee yɛn kɔn thiec ni Salva Kiir Mayardit. Mi cɛ ya thiak jucdiɛn dee yɛn thiec kä ŋu kɛn kɛ luɔ̱ŋ juc kɛ ti run diaal kɛ ti kɛ riak nhiali kɛ ji̱n country ti kɛ bɛt jɛn mi rɔ̱ŋ. Mi kɛn mineral ɛ bi nɛy kulɛ wä luaŋ di kɔn nɛy ti bak region kä ti cip tɔ̱ region bä. Bak region kä te nɛy man pɛlɛɛni thil nɛy kuak ti thuɔɔk. Kuak ti kun nɛy lɛ jek ti mɛth jek nɛy kɛ puɔ̱ny nuɔɔrä kä Gambɛl. Ɛ jɛn bɛt jɛn nuɔɔrä kula mɛn kun nɛy lɛ use kɛ cikɛ nɛy pal bɛt jɛt kɛ kɔc lɔcdiɛn nɛy däk political kun nɛy ti cam ni yio̱o̱kiɛn. Mi wä nɛy guacɛ kɛ kɔn tɔ thil nɛy kuak. Ɛŋu bi nɛy luaŋ thil nɛy population thil nɛy ko̱r. So kɛn jɔk tɔ̱ mi thilɛ ɣä raan ci raan naŋ kɛɛr kɛ ti i̱ ti mi dee ɣɔn i̱ dee nyiŋ na. Salva Kiir mëë naŋ mëë tuɔɔk ko̱r ŋäcɛ jɛ ti population ja̱a̱ŋ ŋuan kɛn kä nuɔɔrä. Tëëkɛ country la wec kɛ liw bɛ kɔk bɛ ka̱n bɛ use bɛ kɔk juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn cɛ mɛ cɛ kɔk mɛ liŋ liŋ bo̱o̱r ci ben ko̱r. Tëëkɛ riath nhiali tɔ̱ ka̱a̱k yɛ so cie cia rɔ kɔn thiec kɛ jɛ mëëdan lo̱c yɛn nɛy ti pɛl ti ŋäc mɛn lɛ politician kun ku duɔl lɛl. Nɛmɛ tɛ ji̱ run kɛl wä rɔ bɛ rɛ ja̱a̱ bia can kɛ can bia. Run da̱r rɔ cia bi naŋ jɛ ruɔ̱n kɛl lät kɔn thi̱n ɛ bia yɛn can. Raan bɛ bia tin kɛ liɛm ti bi te ni thok ŋa̱t kɛ gua̱n na liɛm thi̱n thok luaak Kuɔth ya lɛ ŋa̱t dɛ. Thok Orthodox. Bia bi na nyuur thi̱n kä yɛ ti ci kɔn tekɛ kuak. Kɛ ɣöö car yɛn ɛ dee yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri juɔc Gambɛl bɛ nööŋ car bia te liɛm te li̱m ji̱ car. Mi lar yɛ bia te liɛm ɛ jɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri bi kɛn dhil la lɔcdiɛn gɔaa ni ɣöö ni ɣöö mi̱i̱th raan kä bɛ lät kä mi jiääk. So ci dee lɔ nyɔk päl kuandu mi ci succeed. Kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ dhil succeed. Cia bi lɔŋ a ko̱r kä cia bi lɔŋ a go̱o̱c ɣöö ma lät yɛn ɛ kac. Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ Ethiopia a tha̱a̱ŋ yɛn tekɛ thi̱n bä kɛn yɛn ɛ ben. So ko̱n ɛ bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö mi wä Nuɔ̱ɔ̱ri mi wä succeed kä ko̱r. Kɛ ɣöö cia ko̱r yɛn bi luaŋ. Bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö kɛn ni kä Itaŋ. Ɛ bä kä Gambɛl ca bar gɔr thi̱n. La nɔ bia lose ko̱r lät yɛn ti jiäk thi̱n näk yɛn a kä public transport. Bia ti kui̱ mi. Ɛ kɛl nɔmɔ bi nɛy tin te gua̱a̱th mɔ tin jiäk ŋɔak wen bikɛ lɛn yɛn bi kɛn lose by any means. Kɛ ɣöö ci nɛy bi nhɔk ɛn ɣöö bia luny thi̱n nyɔk. Ci ka Nuɔ̱ɔ̱ri bi nhɔk bia luny thi̱n kɛ ɣöö bia mi jiäk nyɔk tuɔɔk kɛ ɣöö yɛn ti jiäk ci yɛn kɛ päl. Ba gɔny ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö cia bi luny thi̱n. Bi nɛy tɔ bikɛ lɛn yɛn bi kɛn lose ɛn ɣöö bikɛ lɛ ɣöö go̱r mun jadid. Ɛn gua̱a̱th lɛl kɛn wä la̱t thi̱n ɔ bi kɛn lɛ ɣöö piɛth mɛ ŋa̱n kɛn tin ci kɛn pi̱th wän gua̱a̱th mɔ. So bɛ gua̱a̱th nham. Ɛ kɛl. Mɛ dɔ̱diɛn ɣöö ri̱wdun kɛ wä Gambɛl kɛ wä yaal ni kɛn ŋuɛ̈näkun. Cam kɛn ni jɛ Nuɛr zone nɛy ri kula kɔ̱tin wä Nuɛr zone kɛn ka̱n kɛ tɛ̈k di̱i̱t kɛ mɔk kɛ tik kɛn ni kɛn ŋuun ni ti muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny ti lɛl kɛn tɔ̱tɔ̱. Ti ni kɛ nɛy ri kuäär ni kɛ ni kɛ män kä yɛ. Kɛn yio̱w ri nyuɔ̱n nyuɔ̱n ku yɛn lɛ thol kä Nuɔ̱ɔ̱r ji̱ cam. Ba madhuri a Nuɔ̱ɔ̱rä ba lath dhɔr Nuɔ̱ɔ̱rä kä New Land. Nɛy ri kɔt ti wä Jimɔ, nɛy ri wä Matu, nɛy ri wä ni bi kɛn a kɔt kä New Land. Nɛy ri wä Nuɔ̱ɔ̱r zone ca dee ca ri ni bi kɔt kä New Land. Yɛn bɛr wä Matu kä wä kä Adith kɛ buny ni tɔt wä kɛ bi a buny tɔt bi na bi a kɔt gua̱a̱dun kɛ ma yɛn a bi buny dɔ̱ bi riɛt kui̱ mɛ kɛ bunykun bi a tekɛn madhuri a da̱a̱ ba yɛ mɔ. A da̱a̱ bay mi wa pälɛ ci Nuɔ̱ɔ̱rä kɔt thi̱n bɛ thia̱a̱ŋ jol in ji̱ kalä mɛ da̱a̱n bɛ bi thil gua̱a̱ cuk thur bil thi̱n kɛ thil nɛy ri bi kɔt. So bia cuc kɛ buɔth yɛn wä yal diaal mi dun loc. Dhor mi raan gɔr kɛ bi raan wä puɔl li̱i̱th kɛ. Yɔc puɔl li̱i̱th thia̱a̱ŋ bi yɛn wi̱i̱ a can te dun dun puur. Ɛmɛn dɔ̱diɛn nɔmɔ. Mɛn dɔ̱ŋ ɣöö kɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Bikɛ rɔ dhil thiec bum köön bɛt jɛ Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ŋa̱r yɛn ŋa̱r lɛ yɛn ɣöö a kɛn Nuɔ̱ɔ̱r zone ku yɛn a ti̱i̱l ɣöö yar köök mɔ tɔ̱ yɛn diaal mɛ ram thil luaŋ. So bɛ jɔɔc gɔaa ni ɣöö ba bɛt jɛ ba tit. Bɛt jɛ dun bia lɛt kɛ jɛ. Bɛt jɛ Nuɔ̱ɔ̱rä bi Nuɔ̱ɔ̱rä development kuecdiɛn dhil lat kɛ jɛ. Kä nyiŋ development diaal in dit kɛ ɣöö yɛn nɛy ti yɛr tekɛ insecurity. Ca bi nyɔɔl län kui̱dun institution diaal dit ba bi lat kui̱ Nuɔɔrä. Yɔ mi lo̱k yɛn ɣöö ŋun yɛn bɛt jɛ dun bi Nuɔɔrä kɛ lat kɛ bɛt jɛ diɛn. Kɛ ɣöö lat kɛn development wecdiɛn. So kɛn tɔ̱tɔ̱ bikɛ yɛ nööŋ cuɔ̱c. Ca ram unqualified ca bi nyɔɔl lät kä position in lɛt ɛ i̱ köö bar. Ba na liŋ bi nɛɛkun nööŋ ni baaŋ kɛ dɛr wan diaal lath thi̱n ku yio̱w Nuɔɔr lɛ cam bikɛ loc ni wi̱i̱ni bikɛ wä pur ɛ ka̱a̱k. Kɛn tɔ̱tɔ̱ bikɛ yɛ jek, bikɛ yɛ jek kööp Nuɔɔr kɛ dhil a lät guɛɛcɛ jɛ. Ci Nuɔɔr bi lɛ nhök ɣöö lɛl kɛ näk kɛ mi̱thkiɛn. Ci Nuɔɔr bi lɛ nhök ɣöö lɛl yɛn ti̱i̱l bia wä bia rɔ lɛl gua̱n tɛɛr bia ku rɔ ben kɛ ŋa̱t dee bikɛ yɛ rɔ pal yɛ nyɔk näk yɛn kɛ. So bia cuuc bia loc ni mi̱eth kuɔn tëë kɔn ilɛ yɛn köö mëë dal yɛn cam ni kuɔn kɛ rɛc. Bia loc ni mi̱eth kuɔn mëë wal. Bia kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni wee ja̱ŋ ɛ cɛy-tan. La ram wi̱i̱ a moc riɛk gua̱a̱r mi ɛ ti̱i̱l thi̱n mi kui̱ ŋɔak bɛ wä dhiat kä mi ci bi luaŋ. Kä moc yɛn mi dɔ̱diɛn nyɔk tuɔɔk ɛ jur dɔ̱ŋ bia lɛ wä tuɔɔk ɛ jɛ mɔ. Bi yɛn kɔn thiec ɛ gɔaa ko̱n ɛ banɛ luaŋ dee. Bia nɛy thiec ɛ jɛ di la yiëth ɛn wen bi yɛn la thiec ci yɛn bi la yor rɔ kä duɔ̱ɔ̱r ba i̱ ca lar yɛ ca ɛ moc yɛw. So nɔmɔ bi Nuɔɔrɛ ɛ lat. Ala kuäl bi te kamdun Nuɔɔrä jɛn wa Bol. Jɛn gaat Nuɔɔrä kɛn ni kä Gambɛl. Wän kɛ Itaŋ a bar ci te thi̱n. Nɔmɔ cäŋ bi kɔn yiëth ɛn buɔ̱ny bia dhil lat ɛ gɔaa bia jiɔɔk ci bar bi te thi̱n ɛmɛn dɔ̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ duɔ̱ɔ̱r nyɔk kɛ ɣöö nɛmɛ lɛ lät kɛn ɛmɛ. Ɛmɛ te tharɛ kä South Sudan. So kä nɛy ti a näk tin te ca bi jiɛc li̱th ca bi lɛ go̱r ni ba lɛ näk ni na ba kulɛ nyɔk ni kɛ lat nɔ cɛ lɛt. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn mɛn ji̱ human right bä kɛn dee nhɔk nɛy ti ci ka naak nath. Bikɛ wä te kui̱c mi mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kööp Gambɛl ba stable kui̱c mɛnɛ kɛn ni kɛ ber ber thap wä kui̱c mi bi nɛɛkɔ te thi̱n yɔ mi kɛn wee mɛ kɛn Gambɛl bikɛ ka nyuak zun bi nɛɛkɔ bikɛ tekɛ accessibility bikɛ ben kɛ wi̱i̱ ɛn kɛn bikɛ na yɔ ben rom ji̱ Gambɛl. Yɔn ca ben joc kɛn official kiɛ la ka nööŋ ba dhɔr dhörkiɛn däk. Ba kuakiɛn naŋ ɛ nɛy tin ci ben ko̱o̱r. Kɛ ɣöö bikɛ na kula luääk ci kɛn bi te wi̱c kä tekɛ dɔɔr tekɛ na dɔɔr. Kä i̱ kɛn nɛy bi la go̱l ji̱ rɛ̈ɛ̈k. Bi nɛy yiëëth ɣä lɛt kui̱rɛ jäl thɔr biɛl kuecda, jäl thɔr biɛl kuecdiɛn mi luäŋ kɛnɛ gaŋ. Bia dhil lat ɛ bum. Ɛnɔ. Tɔ̱tɔ̱ diɛk lat yɛ kä ŋa̱th yɛn ɣöö biakɛ lat. Ala mɛ la failure te kɔn kä ruaadɛ. Ruac. Kɛ ɣöö la kɔn ben dak piny ram pɛl pɛl bɛ ka̱a̱cdɛ ben ka̱a̱c bi kɔn wee dɔɔk ɛ thuɔɔk. Cu ko̱r ci raan nuɔ̱ɔ̱r dee min joc kɛ jɛ cäŋ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔŋ ɛ cɛn kɔn ci ma kɛn dör muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny ko̱r lɛ wä jiɛc thil luɔt. Mɛ nɛy ti cɔal bɛr bɛr tɛkɛ luɔt ci go̱o̱r thuɔ̱k population ɣän ɛ lät kɛn. Ɛn dee lat yɛn ɣöö ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cuɔ̱ɔ̱n bi ŋa̱c ram mi gua̱n kac kɛ la pɛn cɛ bɛr ɛn tam cikɛ pɛn cikɛ wä pɛn nhiam a bia mɛt kä ca dueerkiɛn diaal lät kɛn ya ŋa̱c buny diaal mac kɛn nyiŋkiɛn. Kuäl kɛn ŋɔak mac kɛn ŋɔak buɔ̱m dueec kɛn buny ji̱ rɛɛk baaŋ. Kä näk kɛn nuɔ̱ɔ̱r ni ciaŋ kam ni dup ni ŋa̱t ci na jäl kɛ rɔ kɔni. Guam la rɛk. So dueerkiɛn cikɛ jɔɔc. Ɛn ɣöö cikɛ kac ku la nhiam bi kɔn kac wiak kac ba nuɔ̱ɔ̱r cɛ kɛ kac la gua̱n dɛ la pɛn kä cäŋ i̱ gua̱n ɛ pɛn. Ɛ cäŋ lɛ lan mi thuɔ̱k bä ca la ŋa̱th la ŋa̱c kɛ yɛn kac yɛ dan. Ɛn mi cɛ tëë evidence mi gɔaa mi a photo dɛ nɛ. So ɛn tɛɛ mɛn mëë dan kɛn ku kɛn kac play kac i̱ gɔaa tämɛ i̱ kac rɔ riɛt kɛ la rɛk. Kä jɛn the same thing ɛn pɛn kä Sudan. Salva Kiir mëë dan jɛn nuɔri kɛ naŋ na nuɔri yɛr kɛn development. Tam mi ca ku ŋa̱c jɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn wul development yar ɔ in ja̱. Ca ja̱ŋ lo̱k. Kɛ Salva Kiir Mayardit cikɛ jiɛɛk tɛ ɛŋ lɛl ja̱ŋ duɔ lat ɛn gua̱a̱ kut kawai kɛ la kawai gui̱n ɛ la thil ram ruac. Gua̱n kac kɛ. Inɔ. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn cuanɛ give up. Kä cuanɛ rɔ päl na kɛ go̱o̱ny kɛnɛ ko̱r. Ni raan bä ko̱r a la nyuɔth ko̱r mi bɛ jek bɛc bi na dia bun kɔɔr ni kɔɔr kɛ wuɔɔr. Kɛ cɛ luny jɔk bi kur mal nyɔk mi yɛ kɛn. Mi raan bä ruac na la jek la na ri yɛn kɛɛl ba thuɔk ba lat bä ci ɣöö bi na ri cɛ banɛ thuɔk banɛ lat kɛ ci kɔn na dɛp la dɛp ni kɔn. Banɛ thuɔk da lat ci kɔn bia dual kɛ lat thuk. Nɔmɔ diɛn di lat yɛ ma walɛ ni bia te mal. Bye bye.